Herkese merhaba. Honda Türkiye'ye geldik. Bu sefer alacağımız araç yenilenen Honda HR-V. HR-V bir hafta boyunca bizde olacak. Bu sefer testi biraz daha farklı yapacağız. Biraz tüketim odaklı yapacağız. Çünkü yeni HR-V'nin hibrit özellikleri de geliştirilmiş. 40 litrelik deposuyla şehir içinde klima açık. Bakalım kaç kilometre yapabileceğiz. Hemen otomobile girelim ve sayacımızı sıfırlayalım. Sıfırladık. O zaman bir haftalık birlikteliğimiz başlasın. Bu arada HR-V'de neler değişmiş ben de size anlatmaya başlayayım. Yenilenen Honda HR-V'de neler değiştiğini anlatmaya başlamadan önce kısaca bir tarihçesinden bahsedelim. İlk kez 1998 yılında çıkıyor ortaya, 99 yılında satılmaya başlanıyor. İlk jenerasyon belki hatırlarsanız böyle 3 kapılı versiyonları da olan biraz daha sportif bir model. Bu arada HR-V yani Türkçesi HRV harflerinin ne anlama geldiğini de isterseniz anlatalım. High Rider Revolutionary Vehicle olarak geçiyor. Yani yüksek oturma pozisyonuna sahip yenilikçi otomobil olarak geçiyor. O zamanlar pek böyle otomobiller yoktu ve biraz daha farklı gözüküyordu. Sonra ikinci nesil geldi. Bu ise 2021 yılından itibaren satışta olan ve şimdi makyajlanan 3. jenerasyonu. Yenilenen HR-V'de neler değişmiş? Bir kere farlar değişmiş. Aslında yapıları aynı ama iç tarafa mercek gelmiş. Şu yan tarafları da yani iç tarafı da biraz değişmiş. Buradaki ızgara özellikle daha böyle V şeklinde içeri doğru kapanarak gidiyordu. Biraz daha böyle genişleyerek daha ızgara haline gelmiş. Şu orta tarafta bu sefer tıpkı arkası gibi iki farı birleştiriyor gibi gözüken siyah bir parça gelmiş. Tampon biraz değişmiş. Özellikle tamponun alt tarafı hem yapı olarak hem de renk olarak değişmiş. Eskiden şurada bir krom detay vardı. Artık onu da kaldırmışlar. Onun dışında yan taraftan baktığımız zaman jantlar vesaire tamamen aynı. Marşpiyerlerde ufak bir değişim var. Arka tarafa baktığımız zaman da stopların değiştiğini görüyorsunuz. Yine ön farlar gibi aslında şekil olarak değişmemiş ama içerisi değişmiş. Baktığınız zaman dışarıdan daha farklı yanan bir stop grubu var ve stop grubu da makyajsız versiyonda olduğu gibi yine buradan başlayarak buraya kadar uzanıyor. Eski versiyonda da opsiyon olarak alabiliyordunuz ama dikkat ederseniz ağız turundan başlayarak tavanı şurada kesen bir siyah çizgi var. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Artık HR-V'de çift cam tavan var. Açılır bir cam tavan değil bu ama içeriği çok daha ferah hale getiriyor. HR-V ilk çıktığı zaman bir B SUV olarak tanıtıldı. İkinci jenerasyonda aynı B SUV olarak devam etti. Bu da bir B SUV aslında ama 4355 mm'lik boyuyla birçok ülkede C SUV sınıfına giriyor. Ama özellikle HR-V'nin içine bindiğiniz zaman bir C SUV'den hiç de geri kalmayan bir iç hacme sahip olduğunu birazdan beraber göreceğiz. Biraz önce bahsettiğimiz o geniş iç hacim aslında biraz da bagajdan kaynaklanıyor. Bu da Japonların aslında ne kadar akıllı ve ne kadar pratik olduklarını gösteren bir ipucu. Bakın elektrikli bagajımız var zaten. HR-V kullanıcıları ya da daha önceden HR-V'ye bakmış olanlar bu bagaj hacminin diğer rakiplerine göre biraz küçük olduğunu biliyorlardır. 319 litrelik bir bagajımız var burada. Evet rakiplere göre küçük ama kullanışlı bir bagaj. En azından yükleme alanı bakın buradan dümdüz şekilde tasarlanmış ve yan taraftaki yapılar sayesinde de tam bir kutu halinde. Aşağıya açtığınız zaman da yine bakın burada yine kocaman bir alan daha bulabiliyorsunuz. İşte trafik seti vesaire buraya bunları koyabilirsiniz. Onun dışında bakın burada farklı bir kutucuk daha var. Bunlar da hani eskiden böyle T-Top otomobiller vardı. Üstlerini böyle iki taraflı kapatırdınız. Bu da arka yolcular için olan cam tavanın şu şekilde kapatılmasını sağlayan perdecikler. Bunlar biraz pratik mi? Onu bilemiyorum fakat içeri girip zaten bunları deneriz. Hep beraber görürüz. Onun dışında bu otomobilin çok değişik fonksiyonel özellikleri var. Honda'nın uzun yıllardır HR-V'de ve Honda Jazz'da kullandığı Magic Seats bu otomobilde de halen mevcut. Koltuklar yattığı zaman özellikle de Magic Seats'i de kullandığınız zaman kocaman bir yükleme kapasitesi bulunuyor. Bu da zaten otomobilin küçük bagaj hacmini aslında bir bakıma kompanse ediyor. Hatta çok daha farklı bir boyuta kavuşturuyor. Japonların kafası garip çalışıyor demiştik. Bakın buraya da farklı bir pandizot yapmışlar. Burada bildiğimiz pandizotlardan yok. Onu buraya koymuşlar. Bakın bu da zaten bu şekilde çıkabiliyor ve yumuşak. Gayet iş görüyor ve kullanımı da çok basit. Onun dışında yine şurada bir kapaktan bahsetmiştik. Bu kapağı kaldırdığınız zaman da yine buraya bir şeyler koyabiliyorsunuz ve şunu alıyorsunuz. Buradaki kulpa takıyorsunuz ve bu şekilde içeride hareket edebiliyorsunuz. Bu arada bu otomobilin donanımı en üst donanım olduğu için yan tarafta bir subwoofer'ımız var. Ondan da bahsetmek lazım. Şimdi ne demiştik? Koltuklar yattığı zaman acayip bir alan oluyor demiştik. Hemen yatıralım. İlk başta bunu yollayalım. Sonra da bunu yollayalım.
Bakın birçok otomobilde böyle dümdüz bir zemin olmuyor. Bu dümdüz zemin sayesinde aslında bir ticari araçta taşıyabileceğiniz birçok şeyi taşıyabilirsiniz. Baksanıza uzunluğa. Dolaplar, hatta neredeyse bir buzdolabını bile bu şekilde yatırıp taşıyabilirsiniz. Öyle gözüküyor. Bir de hemen bakın içeri geçelim. Magic Seat'lere bakalım. Onlar da çok güzel ayrıntı. Ben çok severim. Bakın bu tarafı yapayım. Şunu şöyle kaldırıyorsunuz. Şunu şöyle tak diye kilitliyorsunuz. Bakın burada dikine böyle bitkiler vesaire, dik şeyleri, eşyaları taşımak için de kocaman bir alan bulunuyor. Hatta bunu da kaldırdığınız zaman baksanıza hem bagaj var hem de burada acayip bir yer oluşmuş oluyor. Bu koltuğu da öne doğru çekip iyicene yatırırsanız zaten upuzun eşyaları bile çok rahat taşıyabilirsiniz. Bu Magic Seats gerçekten büyülü koltuklar. Bak bunu koyacağın normalde böyle yerler var. Ama onun yanında bir şey daha var. Bak kapı içine de yapmışlar. Japonlar bunu düşünüyor. Koltuk ceplerinde de yine aynı şekilde burada kocaman bir göz var. Şurada da yine küçük bir göz var. Bakın burada da göstereyim. Buraya da cep telefonunuzu vesaire koyabiliyorsunuz. Arkaya baktığınız zaman burada havalandırma ızgaralarımız var. 3. bölge klima. Tabii ki çoğu otomobildeki gibi yok. 2 tane USB-C girişimiz var. Burada da yine kocaman bir göz var. Bu arada diz mesafemi herhalde fark ettiniz. Baksanıza. Bu çoğu C SUV'de olmayan bir diz mesafesi. Aynı zamanda baş mesafesi konusunda da hiçbir sıkıntı yok gibi gözüküyor. İçeride acayip ferahım, klostrofobik değil ve kocaman bir otomobilde seyahat ediyor gibiyim. Hoparlörler ben severim biliyorsunuz. Çok güzel konumlandırılmış. Sanki sonradan yapılmış gibi. Bakın burada arkada subwoofer, ön tarafta yine 2'şer tane hoparlör ve yine bir orta hoparlör olmak üzere 10 hoparlörlü bir müzik sistemi var ve gayet de güzel çalıyor. İsterseniz şunu bir deneyelim. Bakayım nasıl oluyor. Ben de ilk defa yapacağım. Burada yazıyordur bakın. Front diyor, left diyor. Şunu şöyle takıyoruz. Bunu da böyle çıt diye tutturuyoruz. Aynı şekilde bunu da şu şekilde front yaparsak şöyle oluyor. Önce şuraya tutturuyoruz ve sonrasında da çıt ve çıt ve şunu da şöyle çıt çıt takıyorsunuz. Bakın gayet kolaymış aslında. Biraz garip ama kolay. Arka taraftaki ferahlığı gördünüz. Koltuğu hiç değiştirmiyorum. Aynen benim oturma pozisyonum bu şekilde. Şimdi burada çok güzel bir görüş açısı var. Öncelikle ondan bahsetmem lazım. Tabii panoramik tavan da bunda biraz etkili. İçeriği daha ferah hale getirmiş. Arka taraf dediğimiz gibi farklı bir şekilde kapanıyordu ama burada bir yine manuel olarak ayarlanan bir perdemiz daha mevcut. Şimdi baktığınız zaman böyle çok sade, güzel bir tasarım var. Oldukça fazla eşya gözü var. İşte kablosuz şarj yuvamız. Bunun sağına soluna bir şeyler koyabiliyorsunuz. Burada yine oldukça derin. Bakın elimin girebildiği kocaman bir yer var. Burada 2 tane bardaklığımız var. Burada kocaman yine bir gözümüz var. Kapı cepleri hiç fena sayılmaz. Yine oldukça büyük. Buraya baktığımız zaman da yine standartlardan daha büyük bir torpido gözünü görebiliyoruz. Onun dışında da dediğimiz gibi oldukça ferah, biraz farklı bir yapıya sahip bir HR-V görüyoruz. İçeride oldukça rahat ve ferahız. İçeride onun dışında çok da farklı bir değişiklik yok. Koltuk desenleri biraz daha değişmiş. Kumaşlar değişmiş. Şu yan taraflar deri olmuş. Tabii ki bunlar yüksek donanım paketinde gelen özellikler ama birçok özellik bu otomobilde mevcut. İşte direksiyon ısıtmasına kadar bu otomobilde birçok şey mevcut. Bu arada GSR2 normlarına göre gelen bir sürü bu otomobilde yine özellik var. Aktif ve pasif güvenlik özellikleri. Onun dışında yeni bir şey de bu otomobilin 360 kamerası ve hatta 360 kamerası başka hiçbir otomobilde görmediğim kadar farklı bir yere yerleştirilmiş bir butonla çalışıyor. Tabii ki geri vitese taktığınız zaman burada çıkıyor ekran ama bakın şuradaki düğmeden bastığınız zaman hemen otomobil kameralarını açıyor. 360 görüntü ortaya çıkıyor. Önü ya da arkayı da buradan rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. Bu arada hadi otomobili çalıştır diyor. Otomobilde 3 farklı donanım seçeneği geliyor. Advance, Elegance ve Style Plus. Bu içinde bulduğumuz otomobil Style Plus yani en donanımlı paketi. Bunda neler geliyor? Çok kısaca anlatayım. İşte koltuklar biraz daha farklı bir şekilde geliyor. Yan tarafları deri olarak geliyor. Panoramik cam tavan geliyor. 360 kamera geliyor. Kablosuz Apple CarPlay artı kablosuz şarj yuvası geliyor. Direksiyon ısıtma geliyor ve bunun gibi birçok özellik de bu otomobilde mevcut. Şunu da unutmamamız lazım. Önceden de söylemiştik ya yine ortada da hoparlörü bulunan 10 hoparlörlü bir müzik sistemi geliyor. Ama bu otomobilin asıl çok geliştirilen yeri yürüyeni. Yürüyeni derken bu otomobil hibrit bir otomobil ve hibrit sistemi çok daha geliştirilmiş. Artık elektrikle çok daha uzun mesafe yapabiliyorsunuz. Bunun yanında birkaç tane daha geliştirilen özelliği var. Bunları da isterseniz size kullanırken anlatalım. Otomobili çalıştıralım ve sürüşe başlayalım. Arka
Arkadaki kamera görüyor mu bilmiyorum ama içeride çok ferah bir görüş açısı var. Dediğim gibi özellikle cam tavan bu işte bayağı bir pozitif rol oynuyor. Şimdi bahsetmedim şundan ama şuradaki havalandırma butonları da çok şık. Böyle eski teypleri andırıyor ve çıt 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 buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu da başka bir otomobilde pek görmeye alışık olmadığımız özelliklerden, detaylardan biri. Şimdi kadran gayet okunaklı. Sol tarafta yol bilgisayarı verilerini görebiliyorsunuz. Sağ tarafta hızı görebiliyorsunuz. Bakın buradan basıp işte güç akışı dediğiniz zaman şu anda bataryamız 3 diş dolu ve bataryayla sadece elektrik moduyla gidiyoruz. Şimdi motor çalıştı. 3'lüka indiği zaman tekrar çalışıyor. Belli bir yere kadar dolduruyor. Eğer ayağınızı siz gazdan çekerseniz yani güce ihtiyaç olmadığı durumlarda tekrar motor stop ediyor ve otomobil akmaya başlıyor. Bu akma esnasında özellikle yokuş aşağı gidiyorsanız bu sefer de bataryayı doldurmaya başlıyor. Aslında bir bakıma içeride sürekli bir döngü var. Peki bu döngünün içinde neler var? Bir kere bir bataryamız var. Bunda ne yapabiliyorsunuz? İşte batarya full haldeyken, bakın yine elektrikte gidiyorum. Tecrübelerime dayanarak özellikle rotanız biraz böyle yokuş iniş çıkışlarsa buralarda çok daha efektif olabiliyor. Şimdi hibrit otomobiller birçoğunuz biliyorsunuzdur. Zaten ben her videomda bundan bahsediyorum. Videolarımı izlemediyseniz eğer, hatta şuraya bir link bırakalım. Diğer test videolarını da oradan izleyebilirsiniz eğer izlemediyseniz. Hibrit otomobillerde bir tane normal içten yanmalı motor var. Bunda o içten yanmalı motor 1.5 litrelik bir motor. 107 beygir gücünde, öyle çok ciddi güçlere sahip bir motor değil. Atmosferik ama tek motor gibi de ayarlanmamış. Elektrik desteği olduğu için genel anlamda otomobilin motoru az yakmaya ve verimli kullanılmaya göre odaklanmış ve ayarlanmış. 2 tane de elektrik motorumuz var. Bu elektrik motorları toplam 131 beygir güç üretiyor. Aynı zamanda toplam tork değeri ise 250 Nm olarak geliyor. 10 saniyenin biraz daha üstünde çıkarmaya yarıyor. Ama şöyle bir handikapı var. 170 km son süreti var. Ve bu güç aktarımını ön lastiklere eCVT adı verilen bir şanzımanla aktarıyor. Aslında sonsuz dişli var bunda. Şimdi daha önce HR-V kullananlar aşinadır. Hatta diğer markalardan da aşinadır. Çünkü genelde hibrit otomobiller CVT şanzımana sahip oluyorlar. Bastığınız zaman böyle sanki otomobil çok bağırıyor ve gitmiyor gibi hissedersiniz. Bu ayarlamaları yenilenmiş HR-V'de yeniden ayarlamışlar. Daha efektif, verimli ve performanslı olması adına. Özellikle elektrikli sürüş menzili arttırılmış. Bu bence çok önemli detaylardan biri. Zaten dikkat ediyorsanız da içten yanmalı motor arada devreye giriyor. Bataryalarımız şarj ediyor. Güç gerektiği zaman tekrar ön lastiklere de gücü aktarıyor. Sonra tekrar elektrik moduna otomobil geri dönüyor. Hibrit otomobillerdeki en büyük aslında avantaj günlük kullanımda. Günlük hayatımızda otomobili nasıl kullanıyoruz? İşte evden işe, işten eve, gün içinde yine bolca trafiğe girerek dur kalk trafikte kullanıyoruz. Otomobilimizi bol bol stop edip tekrar çalıştırıyoruz. En çok yakıt nerelerde tüketiliyor? İşte demin bahsettiğim bu alanlarda otomobil en çok yakıt tüketiyor. İşte hibrit otomobillerin avantajı buralarda motoru çalıştırmaması. Evden çıkarken de siz start butonuna basıyorsunuz ve elektrikli olarak ilerlemeye başlıyorsunuz. Dur kalklarda hep elektrikle ilerliyorsunuz. İşte bu da size inanılmaz bir avantaj sağlıyor. Şimdi bu otomobilin hibrit olmadığını düşünün. Benzer güçlere sahip içten yanmalı bir benzinli motorla sadece yürüdüğünü düşünün. O dur kalk trafiklerde vesaire en fazla yakabileceğiniz, daha doğrusu en iyi ihtimalle yakabileceğiniz bu hacimdeki bir motora göre 7 litreler, 8 litreler arası. Şimdi hibrit motor sayesinde bu nerelere düşüyor biliyor musunuz? 4 litrelere, 5 litrelere düşüyor. Şimdi bu otomobilin de katalog verileri zaten benzer. En düşük diyor ki 4.1 yakarsınız. Ortalama 5.2 civarında yakarsınız. En yüksekte 7.1 yakarsınız diyor. Bu en yüksek dediğiniz hibritin çok avantajlı olmadığı yerler nereler? İşte şehirler arası yollar. Belli bir hızın üstünde gittiğiniz yollar. Buralarda da hibrit elbette ki avantajlı ama şehir içinde kullandığınız kadar avantajlı değil ne yazık ki. O yüzden günlük kullandığınız şehir otomobilinizin hibrit olması size inanılmaz bir yakıt avantajı sağlıyor. Bu arada uyarı veriyor çünkü burada 50 kilometre ile gitmem gerekiyor. 50 kilometre tabelaları var. Otomobil onu algılıyor. Ve diyor ki şu anda 51 kilometreyle gidiyorsun, biraz hızlı gidiyorsun, yavaşla diyor. 3 kere bip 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 yapıyor. Bunlar hep aktif ve pasif sürüş destekleri listesine giriyor. Hani hep duyduğunuz şu anda GSR-2 var ya, bu otomobilde onların hepsi mevcut. Şimdi HR-V'de geliştirilen özellikler arasında bir de yalıtım var. Çünkü Japon otomobillerinde genellikle yalıtım Avrupa otomobillerinden her zaman biraz daha aşağıda olur. Bu bir gerçek. Ama bu otomobil yalıtım olarak Avrupa otomobillerle baş edebilmesi adına bayağı bir geliştirilmiş. Özellikle yalıtım malzemeleri çoğaltılmış. Mevcut yalıtım malzemeleri hem yerleri hem de materyalleri geliştirilmiş. Dolayısıyla otomobilin yalıtım konusunda ciddi anlamda ilerleme kaydettiğini söylemem lazım. Bir önceki jenerasyonda kullanmıştım çünkü. Şimdi bakın elektrikte gidiyorum. Hızlanmam gerekiyor. Peki bu otomobil performans anlamında zayıf mı? Aslında değil. Beklentileri karşılıyor. Bakın şimdi mesela gaza basıyorum.
bayağı da gidiyor. Ve dikkat ettiyseniz CVT sürekli bağırmıyor. Sanki konvansiyonel tork konvertörlü bir şanzıman varmış gibi sürekli böyle vites değiştiriyor. Yani o bağırma çağırma işi de bayağı bir azalmış. Bunu da söylemem gerekiyor. Hatta otomobili şöyle spor moduna alırsanız bakın bu gaz tepkisinin de çok daha iyileştiğini görürsünüz. Bunun yanında hibrit otomobillerde genellikle vites kolunda bir de B seçeneği sunulur. B seçeneği otomobilin biraz daha böyle sanki kompresyonu artmışçasına gazdan ayağınızı çektiğiniz zaman fren yapıyor gibi yavaşlamasını sağlar. Peki bu ne anlama gelir? Özellikle yine trafikte, bol trafikli kullanımda siz ayağınızı her gazdan çektiğiniz zaman otomobilin bataryasının dolması yani rejenerasyonun daha iyi ve şiddetli olmasını sağlar. Yani kısacası bataryaların daha hızlı dolmasını sağlar. Bakın mesela şu anda yokuş aşağı moddayız. Gazdan ayağımı bırakıyorum. B modundayım. Otomobil yavaşlamaya başlıyor. D'ye alıyorum. Tekrar ilerlemeye başlıyor. Akmaya başlıyor. Bu sırada da bataryalarım doluyor zaten. Şu arada doldurduğum bataryayla, elektrik gücüyle çıkabilecek duruma gelmiş oluyorum. Ve böylece hem şu yokuştan inip tekrar yokuşun sonuna kadar çıkma şansım oluyor. Bu da yaklaşık yine bak 1,5-2 kilometre kadar bir avantaj sağlıyor. Şimdi gelelim videonun başında bahsettiğimiz konumuza. Otomobil 40 litrelik deposuyla maksimum kaç kilometre yol gidebilecek şehir içi kullanımda özellikle. Şimdi ben sürekli klima açık kullandım. Öyle çok fazla dikkat etmedim ama çok da gazlamadım. Yani normal şartlarda otomobil eğer benim olsaydı nasıl kullanacaksam öyle kullandım. Tabii ki depoyu bitiremedim. Şuradan bakıyorum. Yakıt göstergesinde 10 tane diş var. Ve ben bu dişin sadece 2 tanesini harcamışım. Yani 5'te 1'ini harcamışım. Şu anda tekrar bakıyorum. Bakayım kaç kilometre yapmışım menzil ve yakıttan. 287,7 kilometrelik yol yapmışım. Ve hala 432 kilometre gider diyor. Ortalama yakıt tüketimim ise şu anda 100 kilometrede 4,5 litre. Şimdi 100 kilometrede 4,5 litreyi zaten hesaplarsanız kafadan 40 litreyle bu otomobil yaklaşık 900 kilometre yol yapması lazım. Şimdi otomobili hatırlarsanız videoyu başa sararsanız en başta göstermiştim zaten gösterge tablosunu ve yol bilgisayarını. Yol bilgisayarında 630 kilometreler civarı bir menzilimiz vardı full depoyken. Şimdi 432'ye inmiş. Yani neredeyse menzilden bir 200 kilometre yemişim yol bilgisayarına göre. Fakat 288 kilometre yapmışım. Yani yine kabaca hesaplarsak 90 kilometre bir menzil kazanmışım. Tekrar kabaca hesaplarımıza devam edelim. Deponun %20'sini yakmışım. Daha %80'i var. Böyle devam edersek 1000 kilometreyi bayağı bir aşacakmış gibi gözüküyor. Ama tabii ki yakıt göstergesi böyle tam %20'le ne yaptıysa %100'de bu kadar yapar gibi hesaplamamak lazım. Benim tahminlerime göre bu otomobil rahatlıkla 800-900 kilometre kadar şehir içinde yapabilir. Hatta böyle çok kasar ve zorlarsanız 1000 kilometreleri bile geçmesi içten bile değil. Şimdi tekrar şuradan bakın yol bilgisayarına girelim. Yol bilgisayarından bakın bir önceki kullanımımda Göztepe'den çıktım. Kurtköy'e buraya çekim yaptığımız yere geldim. Otobandan geldim ve 3,5 litre yakmışım ortalama tüketimi. Şu anda da bakın demin bastım ettim. İşte bir şekilde gidiyorum. 5,4 litre gösteriyor. Demin de bahsettiğimiz gibi ortalamamızda zaten şu anda 100 kilometrede 4,5 litre olarak gözüküyor. Şimdi niye böyle hesaplar yapıyorsun? Deponun sonuna kadar gitsene diyorsunuzdur muhtemelen. Ama biz bu otomobilleri işte belli bir vakitte alıyoruz ve belli bir kilometreler yapıyoruz. Bugün 4. günümüz ve bugün otomobilin inceleme videosunu çekmek durumundayız. 3 günde otomobili kullanacağız. Bakalım kaç kilometre yaptık. Onunla ilgili bir veriyi de videonun sonuna ya da buralara koyarım. Neyse sizi çok fazla yormayayım. Çok avantajı var. Tabii birkaç dezavantajı da var. Son sürati biraz düşük. Bagajı biraz küçük. Ama işte o bagaj sayesinde bu kadar geniş bir iç hacme sahip oluyorsunuz. Bu da madalyonun diğer yüzü. Bir taraftan almanız lazım ki bir tarafa verebilirsiniz. Onun için de şehir içi kullanım kolaylıkları, az yakması, donanımı, iç hacmi bunlar bu otomobilin artıları. Peki ben bu otomobili alır mıyım derseniz evet bu fiyatlara bir otomobil arıyorsam özellikle bir SUV arıyorsam ve hibrit olsun istiyorsam bu otomobili bakmanızı öneririm. Tercih edebilecek mantıklı otomobillerden biri. Bir yandan tabii bunun arkasında bir de Japonların ne kadar güvenilir olduğunu biliyorsunuz. Öyle bir durum var. Ayrıca Honda'nın bir avantajı daha var. Bütün modellerinde aynı şekilde 3 yıl garantisi var. Artı 3 yıl daha garantisi var. Yani toplam 6 yıllık garantisi var. Bu nasıl oluyor? 3 yıl boyunca siz otomobilinizi yetkili servislerde baktırdığınız sürece hiçbir ücret ödemeden garantiniz uzuyor. 3+3 oluyor. 6 yıl garantisi olan yegane. Dolayısıyla 6 yıl garantiniz var. Otomobili alıyorsunuz, 6 yıl başınız ağrımıyor. Bu da bence çok büyük bir avantaj. O zaman bu testimizden de şimdilik hoşça kalın. Aklınıza takılan sorular varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna lütfen basmayı unutmayalım. Zaten kanalımıza abone olduğunuzu düşünüyoruz. Eğer abone değilseniz abone olup özellikle o çan simgesine basıp bildirimlerinizi açarsanız biz her yeni video yüklediğimizde ilk izleyenlerden biri de siz olursunuz. Diğer videolara da bakmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ve Honda HR-V ile vedalaşma vakti. Yaklaşık bir haftadır birlikteyiz. Bu süre zarfında bir depoyu bitiremedik. Bizim normal hayat akışımızda da bitiremeyeceğiz demektir. Tam olarak 633.3 kilometre yol yapmışız bu süre zarfında ve ortalama yakıt tüketimimiz 100 kilometrede 4.0 litre olarak gözüküyor ve hala yol bilgisayarı bize 205 kilometre daha gidebilirsiniz diyor. Bu bir haftada edindiğimiz tecrübeye göre HR-V eğer 205 kilometre menzil gösteriyorsa en az 350 kilometre daha gider. Bu da ne anlama geliyor? 40 litrelik bir depoyla 1000 kilometre kadar yol yapabiliyorsunuz. Eğer tabii biraz dikkat ederseniz. Bu 40 litrelik deposu olan bir araca göre bence inanılmaz bir rakam. Neredeyse böyle 125-150 cc'lik bir scooter kadar yakıyor. 250 cc'den bile az yakıyor diyebiliriz. Günlük kullanımda müthiş avantaj. Mevcut HR-V'de bu rakamlara ulaşmak daha zordu. Bu da ne anlama geliyor? Honda'nın HR-V'de hibrit teknolojisini geliştirme konusunda gayet başarılı olduğunu gösteriyor. Bu nedenden dolayı Honda mühendislerini tekrar tebrik ediyoruz ve HR-V'mize hoşça kal diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.